Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon, tabi, Miyerkules, ngunyan, dai makalingo, pasalamat taod-taod kay mahal na inang Birhen Santa Maria. Igo po nin Our Mother of Perpetual Help Novena Live, iyan 5:15. Digdi po sa DCGB. Mientras tanto, programa na pong Bicol Target. Minarespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, kasabay dyan ang paglaom na yaom po kita. Pagkatapos kan maghapon haros na pagtrabaho niya to. Hingo ha, sakripisyo sin iba pa, igwa na po nin maray na resulta. And mantag kamo dyan, naghanda na kan pamanggihan or nagmimerienda. Naglalao man tabi, ang tingog ko kay ang Bicol Target na nagdiretso po, ang kisera nagkapira man na paraan tabay na namumuyang magdangugman sa programa ng Bicol Target. Sagkod na kitang alas 5 kasabay ang bilog na fuwersa. Ako po ang saindong servidor sa radyo, ang saindo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon. DZGB On the Spot Report. Engaging. Bungkaras tulos kita kan mga istorya, duwang report dyan sa luwas, kumpadreng Al. Marhay na hapon, what's happening? Maray na hapon pwede makondosirman nin inquiry ang sanggunian na panlunsod kan Legazpi para masabutan kung may naglalaog man lamang na buwis sa gobyerno lokal ali sa quarry operation asin kung natata nagkukulang-kulang ang supply kan mga aggregates sa minsan digdi sa Legazpi City. Iyan ang nakapalaman sa resolusyon na ipinasar ni City Councilor Alan Ranyola Casubago sa saindang regular na sesyon sa resolusyon number 17-0053 series of 2025, tigtawanin doon base sa konstitusyon diretsos kan sanggunian na palunsod na masabutan ini in aid of legislation kung ano na ang tunay na nangyayari sa quarry operation sa mga lugar na sakop man kan Legazpi dahil base sa local government code ang hirirasan kay ni 30% sa probinsya sa buwis, 30% man sa local government unit siring kan Legazpi City, as in 40% sa barangay kung saan yaon ang quarry site. Saka digdi sa Legazpi, dakulman ang mga negosyante nin aggregates plus konsumidores na dapat sa naman masabutan kung natata kung minsan naglalangkaw ang presyohan kan aggregate sa sin ini nagwara-wara. Ang informasyon na yan, yung gusto magkasarabutan kan mga miyembros kan Sanggunian Palunsod, kaya approve na tulos ang siring na resolusyon. Alagan maagi ini sa committee of the whole meeting, asinan magiging lead committee kayan, yung Committee on Trade and Commerce sa Pamayo, City Councilor Alex Hao. Bigyan ako man sa mga masod na daw, imbitaran ang gabos na concern na intindihan at makapagabilog masin na rekomendasyon o na naman pwede gibuhon para maging tranquilo, ariglado ang dalagan ka negosyo sa mga materials siring man ang sa quarry operation di sa siyudad ng Legazpi. Iyan, kumpadreng Al, at tapos na sa session, ano? Opo, aga tabi pati pinunan. Aga, oho. Oo, nagtapos udto na. Kaya medyo kaya halawig na, so naging agenda
dahil nga nita Horanawig bagaso bakasyon, pero talagang sinakripisyon kan mga miyembro sa sanggunian daw Horanawig. Tinapos talaga sa indang regular na sesyon at kabatablang kasubago tabi digdi sa sanggunian Panglungsod Session Hall. Roger, in fact, ka-chat ko kasubago si City Councilor Alan Ranyola, kumpadre nga ma-hold your fire no nakita sa programa ta sa aga kunyang kuman siya na nasurtehan man na alas 9 bakante siya, pwede da siyang makahuron manungod sa bagay na yan ta pa-expound ta mananggad ano nag-trigger ka iyan sa aga kun basta alas 9 sa aga na lang gayud tabi. Now ano ang papel ni Councilor How? Siya ang chairman kaya pa kan Committee on Trade and Commerce. Committee on Trade and Commerce, nako. Oo. Kaya, ang sarong ko sa, siyempre, negosyo bagayan. Iyo. Kaya, napagkoro yun, na iyon maging lead committee chairman. As siya maging Committee on Trade, na maintindihan kan mga negosyante ang tungkol sa quarry operation. Tayo pa magadigdig yung mga quarry sites, like dyan sa Padang, di ba pang barangay kan Legazpi. Kaya yan ang gusto maintindihan. Anyway, abangan tayo ni Tabi pa gari dakol-dakol ang naiimbitaran digdi. In fact, may suggestion nga na si Mang Pagiriba na imbitaran man so mga representative na kaptira sa provincial government kasi nabagaan may ordinance sa kayan ang Legazpi para sa nakanalbay na siyempre kay Rasman sa buwis base sa nakuko ang aggregates yan sa pamitisan kan mayon. Yan na naging curious lang ako kay Anyway, kagawad How yan na manungod yan sa quarry na iimbestigaran mo yan kan sangguni ang panlusod siyaan mamayutabi siya ang napagkauro yun na maging lead committee chairman. Sa aga kumpadre Al, tibaan lamang sa tuya man magpa-interview si Kagawad Alan Ranyola. Yan. Okay. So, tabi pa para may Andras, yan na sa mga highlights digli sa sesyon regular. Alar Mario, thank you. Salamat kumpadre Al. DZGB On The Spot Report. Sa aga ta po yan, bebelohan na istoryang andyan, susanggunian panlunusod man tabi, magkakaigon ng inquiry in aid of legislation manungod sa operasyones kan quarry na yaon man digdi po ang quarry sites within the territorial and political bounds and limits kan Legazpi City. Sa aga po yan, nagkumitir naman sa Satuya, luckily si City Councilor Alan Ranyola. Yan. Kung day magkuan sa ibang oras tabi, day magbago ang sitwasyon tabi. Yan. Sa aga ta yan, pagbibiluhan, maray na hapon kay amigong Papa Jer Bailon. Ano lamang ang pinagsisibut-sibutan mo dyan, Papa Jer? Good afternoon man tabi. And siyempre kay amigong King Rehinaldo. DZGB On The Spot Report. Yaon sa linya man si Karen aramon tadaw ang dagdag na istorya ni Karen. Karen, marahay na hapon. Please go ahead man. Yes, thank you Tabi Sir Tiyo. Isisibog na sana sa Biyernes, petsa 29, ang session regular kan sanggunian panlalawigan ng Albay matapos ining daimadago dahil sa holiday as in suspension sa trabaho. Sa impormasyon na naku akan DCGB niyo sa opisina kan sanggunian, ini ana napaghururunan manina presiding officer Diday ko asin kan mga kinatawan na ipadagos man gilaray sa semana na ini ang dapat kuta ng Martes na sesyon kan mga ini. Kung matatandaan baga Tabi Sir Pio, natamaan man su usual na Lunes na sesyon dahil kan su holiday, National Heroes Day, dangan kan su sinibog man naman su schedule, natamaan man kan suspension, kaya ang mangyayari sa Biyernes idadagos ang session regular kan sanggunian panlalawigan, mantang susog sa ginibong order of business kaining maabot na ikawalo ng regular session, may samang ordinansa na nakatalaan ipasal sa elot na pagbasa o kaya sa first reading,
iyo ang ordinansa na magbabawal na sa mga isabong as in man na klase nin online sugar sa probinsya nin Albay na ipig-author ni 3rd District Board Member Wilfredo Marinilla bilang chairman kana Committee on Games and Amusement. Apera kaiyan, may mga nanotaran man kitang mga nagkapiraman na mga referral sa Committee on Laws, Rules and Oversight at in sa iba pang mga komitiba na iyong tatrabahuhon kan mga kinatawan. Yan, isabong at kunyan, matukar ka yan ang sanggunian, ipagbabawal. Roger on that. Aba, Kung nakulaon na matatandaan kon yan. Sergio. Nakulaon na scope yan tabi. Pag ada tutukan tayo dyan tabi, Karen, Opo, kung anong Sergio. sistema ka yan dyan. Sige. Matatandaan, nakapalaman man ini sa legislative agenda ni Board Member Maronilla kan ginibong executive and legislative agenda. Kopya. Yan ang report, Karan Ala, DCGB News. Salamat man Karen sa istorya hali dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Subaybayan tayo na isabong. Komplikado yan tabi. Halingon ta kung paano ang diskarte, kung paano mag-swim along kaya ng Sanggunian Panlalawigan sa pagbabawal kan isabong at disdigdiman po sa teritoryo kan Albay. DZGB On the Spot Report. Yaon man sa linya si Joshua Bino. Joshua Bino On the Spot Report. Dahil kay ni Perming pagpapahiling o kaya pag-attendir sa pagpapapod na committee hearing kan Committee of the Whole kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Kasubago kaya tabi Sergio sa nasabi ng hearing, wara so representative kan Prime Water, wara din ni na representative na nag-abot hali sa Daraga Water District. Kung matatandaan kaya tabi Sergio, 2 semana ang nakaagi so pinakahuri na committee hearing kan Sanggunian. Nagpromesa so branch manager kan Prime Water na ma-attendir siya sa pasunod na committee hearing. Alagada kasubago dahil man din nag-abot and so Daraga Water District man dahil man rin pasabi dahil man kinag-abot na representative dahilan ta dahil man ki-contempt power ang Sanggunian gustong pinag-suwestyon ni Atty. Makasinag sa legal team ni Vice Mayor Lab Ruiz na ikonsiderar na magsangat ng indirect contempt sabi Sergio kontra sa Prime Water asin ini ipapaagi sa Regional Trial Court o kaya RTC. Aba, sige. Hearing man sa lado kan Daraga Water District asin da mga empleyado kan gobyerno sigun kay Atty. Makasinag pwede man ining ireklamo sa Civil Service Commission. Dangugon ta Sergio ang entrevista kan DCGB News kay Atty. Makasinag sa rason kung medyo nag-alboroto man ini asin naipahayag niya ang nasabi ng suwestyon. Sige mo naman sa pagkadalan mag-filing para indirect contempt ang Office of the Vice Mayor. Dahil repeatedly na hindi pumupunta dito. So, under existing jurisprudence, pwede yan. You can file under Rule 71 ng Rules of Court ng indirect contempt kasi repeatedly na hindi pumupunta dito. Sino pumapunta? Sa RTC. Kasi ang SB wala talagang authority niya. Wala tayong contempt powers. Pero pwede kang humingi ng tulong sa korte. Tapos, anong mangyayari? Doon sa mga government employees, like employees ng Daraga Water District, that is an administrative offense. Yung hindi mo pagpunta, yung hindi ka sumusunod sa lawful order, you can be charged administratively sa civil service. Private, hindi yan. Kaya indirect contempt. Kung po mapayag ka, anong mangyayari? Anong ibuhos ng korte? Isusuko na magdigdi and they can be incarcerated. Pwede silang i-fine hanggat hindi sila sumunod sa order. Yan tabi, Sergio.
na nagipayag Iyo. sa ni Ayan makasinag. Yan, nasa session pa o garing gayud gunyan ano? Usang May nasa one tabi sa Tio, may ongoing session. Asang dangog ko, nag-special session. iyo tapig apod ang kukuta na tanganing ma-expound pa so kunyan kundi nag-beg off muna si attorney si Kagawad iyan tama ito so line of questioning mo papaanohon tadaining contempt powers yung kunyan yung sagunian so mas matindi ni tapapagihon sa korte. Roger, ta medyo nabaldik na kaya Sir Tio. Iyo. Ang sabi kaya kasubago sa hearing, sige ta ngayang hanap ka solusyon, wara man sa pasyente. Para Iyo. ngayang mangyayari ta. Tapos niyang rekomendasyon, dahil man magdangog kan prime water, Budakan Water District, tawara man. Tama. Oh, now. Kaya nang hinayang, Iyo. So, pati yung dawad, yung mga concerned personnel sa indang pinag-iimbitaran na dahil nag-aparisir, isasabay ninda sa arog ka na sistema, over? kumbaga, duwang separado ni Sir Tio, duman sa prime water kasi in the private, indirect contempt sa korte. Correct. So, Daraga Water District, kasi gun kay Atty. Ayan, mga empleyado man ginari kang gobyerno, so violation data biyan Sir Tio administratively sa civil service. Kopya, civil service rules. Oo. Do papagihon duman. Now, ano yan? Aprobado kan konseho o plano pa sana? So, suggestion lang ini Sir Tio na attorney, ayan makasinag sa legal team ni Vice Mayor Lav Ruiz. Iyan. Ang initial man Sir Tio yung pakipaguro niya to kay Vice Mayor, sigun sa iya, pag-aadalan, pero itong suggestion ni Atty. Ayan, isasabay niya sa bibilugo na committee report para sa maabot na session sa Martes. Dahil pa man pala nangangahulugan na outright adaptaro na ansiring na suggestion ni Municipal Councilor Attorney Ayan na makasinag. Kumbaga kay Puan, may approval so sanggunian Sir Tio, kaya ang sabi ni Vice, isasabay niya sa committee report sa masunod na sesyon. Roger. Now, ang sa tuya naman na next step is tuktukan ta naman sa gwardya. Duman sa prime water. Kung anong masasabi ka inikan na manheming to. Kung undrahaw naman kita giraray. Basta yaon sa effort, dahil kita magsawa. Testimon ta naman, kung Sir anong, Tio. kung anong masasabi ninda, kung uundrahaw ninda sa mga masunod na paapod, kan sanggunian sa sainda, once na inimanagad i-institute na kan sanggunian bayan kan Daraga dahil kung anong masasabi nila kayan tatibad kung lawusan sinda managad kan igonin nagkakanigong sanksyon kayan. Roger, sabi Sir Tio, balon ta naman, testingon ta naman na magpa-share sa opisina kan Water District and Prime Water. Roger to tabi Joshua. So, yan tabi Sir Tio, ang dagdag niya itong istorya, mainit-init. Dos Pabino, DCGB. Salamat Joshua. O yan tabi papagihon na sa korte asin sa serbisyo sibil duman sa mga taga Daraga Water District na pinag-iimbitaran na dahil nag-aparisir sa pagdadangog kan sanggunian bayan Daraga, serbisyo sibil ang i-aplikar na rules and regulations. Duman sa prime water como pribado papagihon sa korte. Nako, talaga naman ano daw ang magiging reaksyon kayan ka na prime water Buda Daraga Water District. Sa totoo lang kung pag-iisipon duwa kayaan kan nagpupursigir gunyan kan laban para masolusyonan iyan na problema sa tubig. So si alkalde sa pagikan sanggunian bayan and so alkalde igwa man po ni pinagigibong mga lakdang na kayan, ang pinag-aadalan paano is yung complexities sa lay. Kung paano ang taigwanin kontratang existido 25 years na magserbe ining prime water na magiging bulk supplier, concessionaire kang pag-supply ng tubig sa Daraga Water District. But the way it seems, the way things are happening, dahil po ning kamugtaki. Sa indang serbisyo. Kaya gusto na nga ning i-terminate ko. So, pinag-aadalan yan tabi, aram kan alkalde ang urgency kan na maresolver ang siring na problema. Kundi, ang sabi kan alkalde, pasiguruhon ta tanganing kun igwa, nin solusyon, sulagarto. Igwa na nga nin nag-o-officer na sarong pribadong concessionaire man, yung protect
pinag-aadalan ayan tabi. Ano, ikuan ang steps kayan tabi. In fact, isa lugar ang patama-tama kan hiro sabi ni Alcalde Vic Perete. Tas siya mismo, ang pagkamata nga, yan nagtutukro sa saindang banyo, naghalat kan tagdo kang kunyan kan prime water, kan tubig kan prime water na pinaagi sa Daraga Water District. Napapastidyo naman iyan, sobra-sobra ang alkalde. Ano tabi? So, dua po ang laban ko niyan na yan pinag-institute ka na lokal na gobyerno kan Daraga. Yan, may mga istorya pa kita sa luwas. DZGB On the Spot Report. Engaging. Ang sa kuyang kumpadre, ang chief reporter mi po, si Pading Jimmy. Sandali, Pading Jimmy, nag-upload na si Attorney Ian na makasinag nako. Attorney Ian, kagawad, baray na hapon. Ay, hello, Tabi. Papa P, maray na hapon Tabi sa imo. Opo, napapod kaya ko kasubago. Sorry, nasa session pa lang kamo. Katatapos pa lang paano kaso report ni Joshua, you were quoted and sa imong boses na iluwas sa programa digdi sa Bicol Target na plano nindong magkaigo na ning legal action, ipagi sa korte and sa serbisyo sibil, kundi ipa mag-attender rin sa mga masunod na pagdadangog ang prime water mo Daraga Water District. Actually, Tabi, Papa P, naririparo ta na darong daiman talaga pigtutubod ang subpina kang sangguniang bayan na pigi-invite ang sa prime water, ang Daraga Water District, na kung hihilingon mo, sinda mismo ang makakasolusyon kang problema na hampang kang kadaklan ng mga Daragenyo. So, ginibuta na suwestyon sa Committee of the Whole na kung pwedeng adalan ang posibilidad na ang prime water kung dai appear sa mga pagdangog, pwedeng kasuhaning indirect contempt base sa rules of court. May mga nabasa man kita dyan na opinion kang DILG na maski daing contempt power ang sangguniang bayan, pwede sindang kasuhan ng indirect contempt. Pero ang indirect contempt na ini, normally, nag-aagi baga sa regular na husgado. Ngunyan tabi. Naman tabi, Papa P, sa mga empleyado, sinda baga mga government employees, and ang nag-iimbitar sa inda sa rong ahensya ng gobyerno, and itong pag-imbitar sa inda lawful order, that can be considered as insubordination. So, pipaadalan ko ang posibilidad na pwede sindang kasuhan o patawan ng makakanigong administrative sanction kang civil service. So, yan sa kuyang suwestyon na dapat adalan kang sangguniang bayan para mapuwersa taman na mag-aratindir. Actually, Tabi, Papa P, ang purpose na kayo ni, bako man nakita ang sangguniang bayan ang magpadalagan kang water district, kundi maghanap kisolusyon sa problema sa Daraga, manungod sa tubig. And dahil man nakakagibo o nakakaigwa ning maray na pag-ururon, so imbuelto mismo dahil nagpapartisipar. Iyan. So, yan ang nagudyok sa kuya na adalan ang mga options na yan na gibuhon kang sangguniang bayan. Oho, nagkakawat kaya tabi sa isip ko, attorney, mga counselor Ian, ano po ini pag inaprubaran kan o kaya sa pag-aadal uyunan an sa imong propuesto, will this be instituted tulos-tulos o hahalaton tang magbalgar panguna na dai mag-atindir both ang mga personalized kang dawan or ang prime water sa maabot pa mga paapod ninda o retroactive po ini? Siyempre, Tabi, Papa P, kita abogado, as nagtutubod kita sa susunod tabagang prinsipyo na due process, mas magayon na imbitaran ng una.
one last chance. So kung halimbawa, dai pa, after na naadala na yan, kung dai pa sinda mag-attend, then saka na tabi. Garo bako magayon, and nawawara man ang respeto sa sangguniang bayan na nagtatry na masolusyonan ang problema sa tubig didi sa Daraga. Pero so itong mga imbuelto, abo magkooperar. Ang pigaagad taman sa nasa inda, kooperasyon. Iyo. Naunambitan mo, nawawara ang respeto. Do you consider this as a mockery? Kan integridad kan kunyan, kan sangguni ang bayan? Sa hiling ko tabi, Papa P, iyo, por dahil na nga ni, ang sangguniang bayan, ilihido yan kang mga tao, ang mga miyembro ka iyan. And ang mga tao mismo ang nagrereklamo. So, syempre, dahil ini ang boses kang tao, kung dahil mo yan susunodon, ano ang apunta ka iyan? Now, tabi, what are the chances na uyunan an sa imong propwestong iyan? Ako sa hiling ko, pwedeng uyunan tabi, Papa Pita. Siyempre, talagang nauuyam naman ang sa tuyang Vice Mayor, lalong-lalo na si Vice Mayor Labruis na nag-iimbitar pagkatapos dahil barang magtaram o magpaabot ki rason o letter na dahil sinda maka-appear o maka-attend. So, sa tuyang profesional na pag hiro-hiro baga, kaipuhan man na dapat magrespeto ka. Dapat, siyempre, diit na tao ning respeto sa sarong institusyon na pinili kang tao. Hypothetical question, tabi, attorney, kagawad, ano ang maximum penalty, indirect contempt na pwedeng ipataw kan korte kung mabalgar ninda ini? Actually, baga, tabi, Papa P, ang pigpapataw ka yan is fine, usually. And, syempre, masunod kita sa provision kang rules of court. And kung talagang contumacious ang baliwala ninda, talagang arabo, pwede sindang maimpuniran ka iya na prisuhon, sagkod na mag-appear o mag-aparecer sa pigpapaapod na urulay. How about duman sa serbisyo sibil? Sa serbisyo sibil, ang gross insubordination, pwede yan suspension or pwede yan tabi na makalaog sa dismissal from the service. No arin ang paapod naman nindo tabi na intensyon? Sa kaninang committee of the whole hearing, mga 30 days na paano, siyempre magibo mang ki-report ka iyan. So, siguro, after na makagibo ki-report, pwedeng magpaapod giraray tabi si Vice Mayor ning sarong hearing ka iyan. Then, imbitado na sinda by the time giraray? Dapat tabi. Dapat Opo. tabi. Salamat tabing maray, Councilor Attorney Ayan. Kung ikaw ka pang gustong idagdag, madangog kami. Go ahead, tabi. Salamat na maray tabi, Papa P. And ini man lang ang tataram tabaga. Dapat dangugunta ang inagrangay kang tao. Kung ano ang inagrangay kang tao, dapat sa tinad pagdangugon asin tawan ta kisolusyon. And ang pagtao kisolusyon, pirming kaipuhan ang kooperasyon. Kung dai magtatao ning kooperasyon ang mga inbuelto, wara kita makukuha ang solusyon sa problema. Yan man sana po, tabi, Papa P. Thank you so salamat much. tabi sa imo. Thank you so much po. Mabuhay si Municipal Councilor Attorney Ayan Makasinag dyan po sa Daraga. Bibiltadahan ta yan in the coming days sa programa ta. Anong advice tabi pading nako Chief Jimmy padi pasensya na hata sasalan-salon taning maray nganing dai kita nin utang standby ka mong una pading Jimmy and Angel mabulta kita oras Pilipinas it's 4:36. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate,
Legazpi City, Ravax Pilar, Ravax Castilla, Ravax Piudaran, and Ravax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee and Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya, Nindabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Yan. Salamat Chief Jimmy, kumpadre, sa paghahalat, Ariglaron ta na Pading Nal, sulin niya ni Chief Jimmy, ni Pading Jim, kung okay na, please signify. Pading Jim, standby muna, at si Angel muna, may maray na koneksyon, hali dyan sa luwas. Angel Mustaza on the spot report. Angel, good afternoon. Please go ahead. Hello? Go ahead. Maray na pagkahapon na Sir Pio, maray na pagkahapon sa tuwing mga parantawer. May nagapapot Sir Pio, kung rin ka na po ma-invite na 2 bottles. Kisa yan. I-text ka sana sa imo. Mabir plaza. Matik. Sige. Anyways po, Sir Pio, sumadugang tawa pong bareta, padagusan pag-inguwa, kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay,
na madugangan pa ang mga munisipyo sa probinsya na maideklarar na drug cleared kan Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing. Iniyan payag sa DCCB News ni Pidey Albay, Provincial Officer, Intelligence Officer Noe Brigel, kung sa presente ang banwaan kan Kamaligo, Hoveliara, Malilipot, Manito, asin Malinaw, Pasana, ana matrayumpong naihawa sa impluensya ng illegal na droga, pinaideklarar na drug cleared. Kasabay kay ni kay Basa may expressos ni Brigel na ang 18 LGU digis Albay ang matauwanin balangay Seal of Excellence kung sa ini ang pinakahalangkaw na rekognisyon na ipigtatao kan PDEA at iba pang miyembro sa Oversight Committee sa mga LGUs na ang gabos sa mga barangay ang deklarado ng drug cleared asin ang munisipyo o susunod ang deklarado ng mga drug cleared city o municipality. Kasabay kay ini nangapudan si Brigel sa mga bagong ilihir ng mga opisyal na tawanin prioridad man ang parasin tutukan ang pagkakaigwanin mga programa, initiatibo asin kampanya kontra sa illegal na droga. Yan po, Sir Pio, ang mga dunong tapong informasyon halos sa luwas sa DC. Salamat, Angel. Sa istoryali dyan sa luwas. Ayan na, okay na ang linya ni Chief Jimmy, ni Compadreng Jimmy. Naka-establish na. Jimmy Nasalita, on the spot report. Compadre, maray na hapon. Yes, salamat Abi Padi. Maray na hapon sa mga dagdag niya itong bareta. Nakaka-approve pa sanaan munisipyo kan UWAS kan 2025 annual budget. Kung saan kung matatanda na haloy, paunot-unotan ka ito, local chief executive panahon pa ni former Mayor Domingo Escotao versus ang Guniang Bayan, kapanahonan ni former Vice Mayor Hector Loyola. O minabutan na eleksyon, si dating Mayor Escoto nagkandidato bilang vice alkalde ng Ghana, asin sa turno na niya ngunya, nakapasara asin na-approve an annual budget tabi pa de. Yan, oho. Oo, ginibuhan ni follow-up kan DCGB News dahilan sa durante ka nakaaging eleksyonan, Comelec, igwanan mga pigaapod na support staff tabi pa de. So nag-serve kan na eleksyon. Oho. Pero bako inikonektado sa Comelec, an budget kay ni na pambayad hali sa lokal na gobyerno arog digdi sa Banoan Kanuwas. Ang problema tahanggan sa ngunyan tabi pa de dahil pa man nare-receive approved na so annual budget. Yan. Kaya naglalita digdi sa opisina ni Municipal Treasurer Esperanza Acabado ngani na siya na mismo ang direktang hapoto niya to kung nata taday pa nababayadan approved na so annual budget. Yan. Na yun kuhanan kan pambayad digdi sa mga support staff na minaabot sa 31 na mga persona. Sige. Ngunyan, ang simbag on process na tabi pa de. Pinahiling na ito ya. So payroll o kaya payroll slip na pinagpaproseso alat-alato na sana. Yan. Oho, tak. Igwa man ang kaya ng accounting procedures and processes, may mga mapirma and supundo, tangunyan pa sana inalokar, dispes pa sana papabuluso. Now, gura ano man databi, kumpadre, sumakukuha kan support staff, tabi. Inapot ko sa mga support staff na nagahalat ka ni, dahil man indaisi, inapot ko si Madam Treasurer, bay na ngaya. At least igwa. Igwa, dahil na ngaya magproblema, doon na pinailing na sa kuso papel, mga man sa nangyayari, mati na. Sindaan may huling halakhak. Sinda sa Treasurer's Office, sindan ma-release ka ni. What I mean is, so mga support staff dyan, so iba nakakuha na, sindangon yan ang mapatilam-tilam so mga daina. O kami, igwa. So mga updated, so pag-approve kan annual budget, after election, rimati tulos. Tunaw na ito. O kaya tulos. Sinda, igongon yan ning iwawagayway, poro pitik-pitik pa marigsipon. At so, mga nag-alat ka ni, so iba, yaw sa Municipal Treasurer's Office mismo. Ay, sinasabi ka. Inabutan ko, dahil pa si Ma'am Acabado sa opisina. Oho. Kanya, kumaluwas na nga niya ako baka niya ako mga next week na mapalo up ko wara si madam. Dahil ko man medbid, mangaman sigan paray-pay sako. Ya. Dahil man sila pwedeng magprinter
baka madagitan na yan kami. Oho. Baka may makasilip ngayon. Ano kami ngayon, madagitan. Lalo lugod niya dahil lugod niya nalawig pa lugod niya. Mangamon-ngamon. Uminabot. Oho. Sigan pa, sirikrapan sa nangyayari. Sungodoy na. Ito na. Oo, ito sungod. Yara lang ba ulo na sungodoy? Batas saro nagkape. Yung dadalsoon kayo dito. Tapos kan compadre. Turo na sa ko pa sikreto. Iyan. Ko. Oh. Nadadangog ninda. Yan. Ano niya ko, marireceive o amo na nga ya dahil na nga mag-adit nges. Gari sa pagpapadingogan ni madam. So yaw pa sa talaw ka opisina niya. Gari. Tignan lang ko pati amo na, ano pa na. So, sa mga mata baga. So dahil man pigtutumbok na nagiling sa mota. Nasa sa ibong na lamisa. Yawn man ako sa kuan, sa ibong na kantokan lamisa. Ulit-ulit ko niya, kung madami yun na talaga. Yun na ngayon, na. Uning ngayon. Yan. Tapos Pagka sa paluwas na ako, di salming baga, naglalakaw na ako paluwas. Sagin man ako, pero sa sources of news ko sa laog. Sagin man ako, so dahil ko nahiling sinda, dahil ko sinda mirid. Taram sa apan kikamot. Kan hinapot do pati kong gurano, lalong nag-aratensyon, kaya lang, secret. Baka, lahat naman na, may data privacy baga, walangan mapirito. Tapos, pigi minor ko kaan kumpadring Jimmy, pigi minor ko kaan. Pag ito ng papeles na ito, di bulto-bulto yan, pipirmahan na kan na tesorero. Pag masugo na, pag aram nindang ito sa papelin na, masugo na, o darana ito naman, mag-aragawan yan, kami na mapirma kami na. Pag nagalaog, so, pwedeng magapot sa sayin, dito na, susupog man kayo, baka, kuhan. Iyo. Nag-aabot so municipal treasurer, trikwilan. Uy, si Mr. Nasalito, yung pagaling ko, pagtalikod ko pa di. Ay, taram sa apan kan kamot. Kaya ko dahil nakaumaga dito, sigurado na. Yan. Maringanin niya ako kamot, may receive pa. Maringanin niya ako kung 2028 na yan itao. Tapos halimbawa hali sa tesorero, dadara mo na naman sa konsisay na mapirma. O mga mga papeles para sa support sa siguro mag-aragawan ako nang mapapirma, ako nang madara. Tagoy tagoy. Sige. Yung man yan, inventay pa di kan late. Oho. Sa mga lain na, tunaw na. Sidangon yan, ang mapaluwi-liwi naman. Yes. Yung may na baka mga abot manining 5,000 o 6,000. Sinasabi ko, halangkaw iyan. Halangkaw man siyempre ni. Roger. So, approve na sa budget, di alat na sa naninda. Yan, tabi pa de. Mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Yung mga support staff dyan na nagserbi sa eleksyon dyan sa COMELEC, nagtabang sa COMELEC, halis LGU, igwa ka mo, nin maririsibi. Nasa inyo ang huling halakhak. Ulo ka nindo sa mga nagka-receiving na inota sa inda, tunaw na kamuuyan pa, marigsipon pang manang maning, manang ribo, maning gatos. Pading Jomar, sarong istorya pa bago kita magtapos asin magbareta nasyonal. Pading Jomar, maray na hapon, go ahead. Sandali. Hello? Go ahead, Padi. Hello? Padi, go ahead. Okay, hello, Padi. Sa mga ragdag na bareta, tulong mga rebelde o dating rebelde ang voluntaryong nag-surrender sa mga otoridad digdi sa siyudad kan Tabaco. Nakalis na Lunes ini Padi, delayed so pinaluwas na impormasyon ka Tabaco PNP. Pero kan Lunes na aga, kaoro istoryahan ko si Kongresista Cresel Agman, nabanggit niya na sa ko, may pig-asikaso ngayon kami, Jo, may tulong mga dating NPA na masurrender. Di pigagad ko na sa ESO detalye, sabi sa kuya ni Congresswoman Lagman, ay, dahil pa man nga ako kang kompleto. Taon nga ya, under negotiation nga kami.
kaon mo na sa ngayon sa pulis, malangon yan pa sa pinalon kang pulis. Buha man linansi ka man ni Congressman Crisel. Dahil malinan siya. Tapos ako yan Congresswoman, kaon mo na sa ngayon sa pulis. Takaning so kompleto ba ngayon? Iya, tama man. Sa iya, istorya. Iya, So, mga iya. detalye, siyempre, wala man kaya dumaaday niya na ito. So, nagluluwas na kay itong Lunes na itong pag-istoryahan ni Kongresista Crisel Agman, Oho. nagkaiguanin mga negosasyon para mag-surrender ang tulo, ang apod baga kay nikan na mga autoridad, Communist Terrorist Group CTGs. o CTG. Na nakabase digdi sa syudad kan Tabaco kan mga panahon pa. Sigon sa impormasyon nali sa Tabaco PNP, ang mga voluntaryong nag-surrender si alias Daisy, 52 years old, saro ining housekeeper, katabang. Oho. Na nagbaragong boy na bagay ini. Oho. Kaya lang, siyempre, markado sinda. Oho. Si Rodolfo, 48, sarong Paraoma. Oho. Sa kahuni, si Tay o Jack, alias Tay o alias Jack. Oo. Barangay Kagawad. Ay, Kagawad. Roger. Sa sarong barangay sa Tabaco? Roger on that. Naku, sinasabi ko talaga Roger. Pero, although mga nag-ano naman bagay ni kaya, so, kumbaga, nagbaba na. Pero nagkaigwa mang giraray nin formal na pag-surrender sinda ta baka maagihan pa sinda kan sumada. Iyo. So mas maray na may may formal na pag-surrender. Kaya ang nagluluwas na ining tulong ini iyo ang dating mga miyembro kang Kilosang Larangang Guerrilla. Yan. Sub-Regional Committee 5. As in, iba pang local platoons na dating nag-operate sa bilog na probinsya Canalbay. Naku. Ang pag-surrender kan tulong ini, yung ito, so sabi ko sa imo na mismong si Congressista Crisel Agman, dahil ko alam kung ano sa papel niya duman. Iyo. Pero before the actual na surrender, natama na nga niya kung informasyon ni Congressista. Ang pag-surrender kan tulo, na pangyari sa pakikipag-coordinar, as in pakikipag-negosyar, kan mga operatiba, kan 2nd Albay Provincial Mobile Force Company, Kariba ang 93rd Special Action Force, Albay Provincial Intelligence Unit, Regional Intelligence Division 5, Regional Intelligence Unit 5, 42nd Infantry Battalion, kan Philippine Army, 505th Mobile Company, kang RMFB5, as in kan Tabaco City Police Station. So tulo na sa kustodiya ngunyang kan Tabaco PNP. Yes. Para sa dokumentasyon as in sa magkakanigong disposisyon. Roger. Yan tabi, paring piyon mga informasyon. Jomar Bien, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya halima dyan sa Tabaco. Paano ka antabi? Si Tata Nems Flora ng kapartner ta. Salamat man kan sa ido pagkantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol